Heddiw mae dyn ni am ddefnyddio'r stôl, ac dyn ni'n mynd i ddefnyddio fo mewn ffordd gwahanol. Dwi am godi'r stôl i fyny ar y gadar. Dwi eisiau helpu chi sut i ymestyn yr sgwydda. Felly, os di'r stôl ddim digon uchel, neu mi fedrwch chi ddefnyddio pen y soffa fel sy'n gynno fi, ond heddiw yma dwi wedi dewis wneud y stôl. Dwi'n ymestyn y braich ymlaen, dwi'n ymestyn ymlaen hefyd, a mae hwn yn helpu yr ysgwydd i ymestyn. Os di'r stôl yn uwch, neu os dwi'n is, wedyn mi fyswn i medru ymestyn yr ysgwydd chydig bach mwy, ond mi fedrai ddangos i chi hefyd. Os dwi'n symud ym mhen ôl yn bellach yn ôl, a dwi'n ymestyn yn is i lawr, dwi'n teimlo fwy ymestiniad rwan yn y gyhyra a mae'r ysgwydd yn cael ei symud yn tydi. Felly, mae hwnna'n edrych yr un fath o symudiad os yn ei gwneud o fel hyn. Dyna'r un faint o symudiad yn y joint a sydd gyda fi pan dwi'n ymestyn ymlaen. Felly dwi am gwneud hefo'r braich arall. So mymryn bach fysa hefo'r stôl yn agosach. Os dwi eisiau ymestyn chydig bach yn bellach, dwi'n symud y stôl yn bellach i ffwrdd, neu fi'n symud yn bellach i ffwrdd, ac yna ymestyn i lawr. Ond fedrwch chi ddal gweld tydi'r ysgwydd ddim i fyny wrth ymyl yng nghlys di, a dyna lle dwi fod i medru gael o, felly mi fyswn i medru symud yn hun yn bellach yn ôl eto, ac ymestyn i lawr yn is, ac yna i fyny. A mi fedrai wneud unio'r un peth i'r ochr. O fama, ac yna fedrai llithro'n braich allan, nes bod fi'n ymestyn allan i'r ochr fel hyn. Dwi'n teimlo hefyd canol yng nghorff, ochr yn wast i'n ymestyn, ac yna dwi'n tynnu'n hil yn ôl i fyny. Mi fedrai ddefnyddio ochr y soffa i wneud y braich arall, felly ym braich i fanna, dwi'n ymestyn drosodd, mae'r ysgwydd wedyn yn symud, ac yna yn ôl i'r canol. A mi fedrai ddefnyddio yr ymestiniad yna i weld os di gweithio, i weld os fedrai godi'n braich i fyny chydig bach yn uwch, neu codi'n braich i'n uwch i'r ochr. Mae hwnna'n brifo i fi. A dyn ni wedi gwneud hyn sawl tro o'r blaen yn do, lle dyn ni'n ymestyn cefn y goes. Cefn i fyny ar y stôl, neu cefn y goes i fyny ar y stôl, ac ymestyn. Dwi'n defnyddio'r braich gwahanol, felly yr goes chwith sydd i fyny a'r braich dde sydd yn cyffwrdd ar gwaelod yn rhoed. Ond os na fedrai cyffwrdd gwaelod y rhoed, dwi jyst yn symud yn llaw mor bell i lawr y goes a fedrai. Ac yna dwi am newid i'r ochr arall. A ddim jyst y goes dyn ni'n ymestyn wrth gwrs, dwi'n teimlo fo trwy'n nghefn hefyd. Felly, ar draws, dwi'n teimlo'r cyhyra a'r gwaelod yng nghefni yn ymestyn i ganiatáu'r symudiad, ac wrth gwrs dwi'n teimlo fo tu cefn i'r goes. Mae hynny'n siŵr. Ac yna i fyny, beth yma ddwy goes. Cyffwrdd, John hawdd neu John anodd. A cofiwch, os na fedrwch chi gael eich traed reit ar y gwaelod, lle bynnag fedrwch chi ar hyd y cwysa. Ac yna i fyny. Cwysa i lawr, ac yna dwi am symud y glistog. Dwi'n gwybod fyddwch chi'n ffeindio hwn yn anodd. Codwch eich penglin i fyny, a dyrach troed ar y stôl, ac yna dyn ni am blygu a trio cael y dwylo i lawr yn y canol. Mae yna symudiad fel hyn, dyn ni'n galw hwn y lizard pan dyn ni'n gwneud yoga. Ac dwi'n teimlo o gwmpas yr hip a'n nghefn i'n gweithio. Ac wrth gwrs, os na fedrwch chi godi'ch troed i fyny ar y stôl, mi fedrwch chi jyst rhoi'ch troed ar y llawr ac yna ymestyn i lawr. Ond cofiwch i rai ohonoch chi sydd yn teimlo chydig bach yn y chwil neu'n bendro pan ydych chi'n rhoi'ch pen i lawr, byddwch yn ofalus. So cofiwch mi fedra wneud union un peth wrth roi'n y ddwy law neu un llaw ar y llawr. Ond dwi yn teimlo hwn yn gweithio. Ac yna i lawr. Dwi am symud y stôl. Pen ôl yn ôl, dwy law, plygu lawr, ac yna nôl i fyny, a na fo. Felly gobeithio bod yr ymarfer yna'n helpu chi gwisgo'ch sana neu'ch sgidia. Hwyl!